Tugir þúsunda kvenna og kvára leggja niður störf á morgun. Lögreglan eykur viðbúnað og lokar götum því búist við fjölmenni á baráttufundi í bænum. Ég tek þátt af því að ég á systur og móður, segir piltur í MR kvennaverkfallið. Búist við mikill í þáttöku en fólk í sumum störfum á erfitt vik. Byrðir sjúkrahús á gas á þrotum og læknar þurfa að framkvæma aðgerðir án deyfinga og verkjalyfja. Árásir Ísraelshers hafa stigmagnast. Bandaríkin vilja að beðið verði með innrás. Útlitið fyrir að það hægi verulega á byggingu nýrra íbúða á næstunni, þetta segir hagfræðingur, sem á ekki von á verð lækkunum. Samdrátturinn í nýframkvæmdum nemur nærri 70% frá í fyrra. Drónar sem hafa sést yfir Akureyri og Ólafsfirði geta numið minnsta leka með hitamyndavélum. Þetta eykur nýtingu á heitavatninu, segir umhverfisráðgjafi. Gott kvöld. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu verður með aukin viðbúnað vegna fjölmennis sem búist við í miðborg Reykjavíkur í tilefni af kvennaverkfallinu. Ríkisstjórnarfundi hefur verið frestað og fyrir séð að fátt verði hefðbundið við morgundaginn. Tugir þúsundir kvenna og kvára leggja niður störf á morgun og líklega mætir annarins fjöldi í miðborgina vegna kvennaverkfallsins. Lögreglan hyggst loka nánast öllum miðbænum fyrir umferð, þannig verður Kalkópsvegur á milli Geirsgötu og Hverfisgötu lokaði fyrir allri akandi umferð frá klukkan 6 nú í kvöld. Frá klukkan 11:04 á morgun verður lokað Hverfisgötu, Lækjargötu, Skúlagötu frá sjávarútvegsráðuneytinu, Bankastræti frá Ingólfsstræti og Amtmannsstíg frá Skólastræti. Það verður aukinn viðbúnaður hjá lögreglunni og lögreglan verður mjög sýnileg í kringum þetta. Og þeir sem vilja koma bílum gætu þurft að ganga nokkuð. Fólk þarf að hafa það í huga að það mikið af fólki að koma í bæinn og það verða lokanir þannig að fólk þarf það svona að velta því fyrir sér að það getur ekki lagt alveg hérna við það sem viðburðurinn þannig að það þarf að leggja aðeins lengra frá. Veðrið á að vera fallegt stillt haustveður þannig að það bara fínt að leggja aðeins lengra frá og taka bara göngutúrin hérna að Arnarhól. Þá viðbúið að gangverk samfélagsins verði höktandi allan morgundaginn. Þannig má búast við röskun á strætóferðum, þær verða þó allar eknar. Ríkisstjórnarfundi sem halda átt á morgun verði fresta til næsta dags þar sem engir kvenkyns ráðherrar hugðust mæta. Mörg banka útibú verða lokuð, einnig sundlaugar sem og söfn. Þá verða fjölmennir fundir haldnir meðal annars í Stykkishólmi, Miðbæ Akureyrar og á þremur stöðum á Austurlandi. Á Ísafirði hittast konur og kvár á Silfutorgi. Já, áhrifana gætir víða og hér á skrifstofu BSRB sem eitt 30 samtaka og félaga sem standa að kvennaverkfallinu stór hópur samankomi til að mála á skilti sem verða síðan borin á baráttufundinum á morgun. Nú, skilaboðin eru býrstna afdrátt á laus eins og sjá má, en áhrifana gætir víða meðal annars í framhaldsskólanum. Ég geri nú ráð fyrir að skólastarfið verði mjög skert, en ég hugsa nú að flesti karlkynskennarar mæti til að kenna tíma, en ég geri ráð fyrir að konur og kvár haldi sig heima og mæti svo bara á Arnarhól klukkan 2. Tekur þú þátt í kvennaverkfallinu á morgun? Tæknilega, það engin tími hérna hjá kvennkennarunum okkar. Ég tek þátt í kvennaverkfallinu. Já, ég ætla bara að fara með vinum mínum í hátíðinu, mæta á hana fund og sjá hvað gerast. Að hverju? Bara út af því við viljum styrkja jafnréttindin og passa að þetta sé jafnt fyrir okkur öll, sko. Tekur þú þátt í kvennaverkfallinu á morgun? Alveg örugglega, það kemur ekkert óvart. Hvetur örugglega alla áfram til að taka þátt og það bara mjög fínt. Fá eins marga og hætti til að hvetja áfram þetta verkfall. Alveg örugglega. Af hverju ætlar að taka þátt? Á systur og móður og það stand undir þessu svo að ég kemur örugglega með, sko. Já, ég býst við því að ég mæti ekki í skólan á morgun en ég ætla samt að mæta á þarna samstöðufundin upp á Arnarhóli. Af hverju? Bara því að náttúrulega konur eiga náttúrulega að fá jafn laun. Hvað finnst þér þetta? Þetta bara, veist, make a sense, þetta ekki búið að vera í gangi svona ógeðslega lengi á hverju ári. Svona halda áfram með það. Ég heldur að þetta hafi áhrif. Ég að vona það, já. Vonar þetta kalli til sýnir að við þurfum róttækari aðgerðir. Og þau fá ekki skróp í klæddan.
Nemendur og starfsfólk í MR leggur niður störf á morgun og tekur þátt í verkfallinu, en það hafa ekki allir tök á því. Hérna ekki fara að leggja niður störf. Hvernig það svona í þinni stjætt? Fólk almennt að leggja niður störf? Ég ekki alveg klara, en ég á ekki vona. Það svolítið erfitt á Horkustofu. Já, við erum komin inga aftur á skrifstofu BSRB og hér mikið að vera eins og sjá má enda stór dagur framöndan. En kona sem veit allt það Inga Straumland, hún viðburða stjóri eða viðburða stýra kvennaverkfalls 2023. Inga, það var tilkynnt þetta fyrir, já, þremur vikum. Hvað gerst síðan þá? Vá, það hefur svo margt gerst. Við erum búin að liggja yfir dagskrá og slagorðum og það fólk allt land búið að skipuleggja viðburði. Þannig að mikið hefur gerst. Þið hafi tekið saman eins konar tossalist yfir þau sem ekki hyggjast virða verkfallið. Hann langur? Hann var kannski pínu langur en hann hefur farið bara minkandi og minkandi því að það svo mörg fyrirtæki sem að skipta skoðun. Þeir sjá að það eru all með í þessu partí og vilja bara taka sig á listanum með því að gera konum og kárum kleift að vera með. Þannig að hann að skreppa saman? Hann skreppur saman bara frekar hratt og síðast núna rétt aðan fengum við eina afsögn af þessum lista. En nú leggur stór hluti kvenna og kára niður störf á morgunum allt land. Já, hver telur áhrifin af þessu öllu saman verði? Ég held við séum bara að fara að fella feðraveldið. En svona öllu gamli sleftu þá held ég að þetta sé að vekja fólk til vitundar þessi þennan mun á kjörum fólks eftir kynni og bara... Já, samstæðan og samtakamátturinn, segir Inga, en við hittum að máli íbúa dvalarheimilinu Droplegastöðum í dag og spurðum þau út í jafnréttisbaráttuna. Manstu eftir kvennafrídeginum? Já. Og hvernig upplifur þann dag á þeim tíma? Það fór margir niður í bæ. Svona, fannst þér eins og samstæða kvenna hafði skipt máli á þessum tíma? Já, skipt miklu máli. Hvernig það var breyst. Kallmenn voru náttúrulega alltaf allt í öllu allstæðar. Konur voru hvergi nema bara heima. Hvað fyrst þið svona kannski mikilvægast að hafa í huga fyrir nýrri kynslóðir? Það eiginlega bara að taka við keflinu, eins og maður segir. Taka þetta svolítið af sér þessar breytingar sem við viljum hafa og fá. Mér finnst að það sé oft ekki tekið tillit til þeirra starfa sem kvenfólk tekur að sér. Það eru í svo mörg miklu mikilli vinnu fyrir utan hérna föstu vinnu. Segðu mig þá að því að á morgun eru þetta kvenna verkfalli. Já. Hvernig ætlað þú að mæta? Veistu, ég veit ekki að því að ég hérna og ég get hans ekki gengið nema með þessa körfa á undan mér og þetta nú niður í alveg bæjar ekki. Ef einhver nennir að fara með mér, þá hefði ég gaman að fara líka. Áttu kannski eitthvað heilræði fyrir yngri menn í dag? Já, það verður þá helst að þið lítu konunum sínum. Almennlega og reynda að leta þeim lífið. Ísraelsher segist í nótt hafa sent inn herlið og skriðdreka á Gaza í afmarkaðar aðgerðir. Loftarósir hafa verið hertar og einnig ráðist á suðurhlutan þótt fólk hafi verið sagt að flýja þangað. Bandaríkjastjórn vill að beðið verði með allsherjar innrás á Gaza til að tryggja öryggi gíslana sem eru í haldi og búið sé að styrkja herlið á svæðinu ef átökin skildu breiðast út. Stærstu hjálparsamtökin á Gaza þurfa að hætta starfsem eftir tvo daga fái þau ekki eldsneyti. Ísraelsk stjórnvöld hafa ekki heimilað flutning eldsneytis inn á Gaza því Hamas-samtökin gætu nota það í árásum sínum á Ísrael. Byrði sjúkrahúsa á þrotum. Læknar þurfa að framkvæma aðgerðir án deyfinga og rafmagn að afarskornum skammti. Marba gasil al-kula wa al-marba aw atfal al-khuddaj wa al-hadanat wa al-wulada. الآن بات هذا المستشفى يخدم أضعاف ما يمكن أن يقدمه من خدمة الخدج الآن في خطر شديد كتير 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 بنسيب حالنا في غرفة الأطباء الداخلية وبنبكي بنبكي بجد بنبكي بغربة وبألم وبتعب بنبكي بقلق وبخوف قلق وخوف إنه ما نشوف عوائلنا قلق وخوف إنه الوقت يمر فترة طويلة وما يكون عندنا الإمكانيات إنه نقدمها للناس قلق وخوف إنه ما يبقى عندنا كهرباء قلق وخوف إنه يصير أشياء تانية من المجهول الغير معلوم للأسف الشديد
Frá því að stríði braust út hefur fólk komið saman allan heim til stuðnings Ísraels eða Palestínu, yfirvöld í nokkrum Evrópuríkjum, hafa vilja takmarka samstöðu með Palestínu. Mannréttindasamtökin Amnesty International segja nauðsynlegt að standa vörðum réttin til mótmæla. Atburðir síðustu daga og vikna hafa snert mörg. Mannréttinda samtökin Amnesty International vara við þeirri þróun að yfirvöld í Evrópulöndum takmarki rétt fólks til að mótmæla. Takmarkanir hafa til dæmis beinst að söngvum, palestínskum fánum og merkjum. Helgina voru mótmæli tengd stríðinu bönnuð í Súríki Sviss og innanríkisráðherra Frakklands vill leggja blátt bann á samstöðumótmæli með fólki í Palestínu. Það sama hafa yfirvöld í Þýskalandi lagt til. Es ist unerträglich, dass Jüdinnen und Juden heute wieder Angst haben, ausgerechnet in unserem Land. Ástæðan ótti við gyðingahatur. Það eru þegar merki aukið gyðinga og múslimahatur, bæði í Evrópu og Bandaríkjunum. Í síðustu viku var 6 ára drengur af palestinskum uppruna stunginn til bana í Illinois. And he paid the price for the atmosphere of hate and otherization and dehumanization that frankly I think we are seeing here in the United States as a result of the irresponsible leadership and lopsided one-sided statements and coverage that we're seeing in the media. Móðir drengsins særðist illa og árásarmaðurinn var leigusalinn þeirra. Amnesty International kallar eftir því að yfirvöld alla Evrópu vendi fólk og tryggi að það geti tjáð sig og komið saman með friðsamlegum hætti. Gengi hlutabréfa í Marel tók kipp þegar Morgunblaði greindi frá því að erlendir fjárfestar hefðu áhugað að taka yfir fyrirtækið. Samkvæmt uppgjöri sem birt var eftir lokun marka í dag hagnaður Marel þar sem af ári 3,3 miljardar króna samanborið við 5,9 miljardar á sama tímabili fyrra. Morgunblaði greindi frá því í dag að erlendir aðilar hefðu á síðustu vikum kannað möguleika á að eignast meiri hluta í fyrirtækinu. Hlutabréfi Marel hækkuðu 4,73% eftir að fréttin birtist á MBL. Forsvarsmenn Marels sögðust ekki alltaf tjá sig orðróm á markaði þegar fréttastofa leitaði viðbragða. Nýframkvæmdum hefur farið hríðfækkandi samkvæmt húsnæðis og mannvirkjastofnun. Færri íbúðir eru því væntanlegar á markaðinn á sama tíma og fólki fjölgar. HMS vaktar vel íbúðamarkaðinn og birti talningu á íbúðum í byggingu í morgun. Í september í fyrra voru 2574 íbúðir í nýjum framkvæmdum, í mars voru það 1583, en núna aðeins 846. Það samdráttur á nýjum framkvæmdum 68%. Hvað þýðir þetta? Þetta þýðir að það útlit fyrir að muni að hægja verið lág. Hvað þýðir þetta fyrir almenning á næsta ári að fækkar það ekki byggingum íbúðum í boði? Jó, það útlit núna fyrir að það komi færri íbúður á markað, heldur áður var talið og ef að þetta gefur ykkur fyrirheit framtíðina, þá gæti það dregist að þá meira saman heldur en vöðun þegar spáð. Á þessu ári spáð að jafnfáar íbúður verið fullbúnar og í fyrra rúmlega 2800 en að á næsta ári fækki þeim 200. Þörfin samt meiri því fólksfjölgun mikil. Þegar litið á hvað margar íbúðir hafa staðið í stað eftir framkvæmdastigi þá fjöldi þeirra íbúða sem staðið hafa í stað mun meiri nú í september en verið hefur á öllum framvindustigum. Þarna eru til dæmis tilbúnar en óseldar íbúðir næri 160, þar voru 9 talsins í mars. Þegar horfir á sveitafélagin stóru, þetta nú mismunandi eftir þeim? Já, það daldi Reykjavíkurborg sem heldur lífið þessu núna. Þar fjölgun á milli ára, en í öðrum sveitafélagum á höfuðborgarsvæðinu þá samdrátturinn mikill þar að segja á nýjum verkefnum sem fara á stað með og þá sérstaklega Hafnarfirði. Ástæða stöðnunarinnar verðbólgan sem valdið hefur vaxtahækkunum. En þá von á verðlækkunum þegar hægist á verðbólgu? Nei, segir Kári. Þannig að við gerum ráð fyrir að íbúðaverð muni hækka aftur þegar að vextir fara lækkandi.
Jakob Ellemann Jensen sagði í dag af sér sem formaður danska hægri flokksins Venstre. Hann hefur verið ráðherra efnahagsmála í ríkisstjórn Mette Frederiksen sem tók við í desember í fyrra. Þáttaka flokksins í stjórnarsamstarfi var umdeild og fylgi Venstre hefur hrunið. Ellemann Jensen boðaði óvænt til blaðamannafundar í morgun og sagðist hættur sem ráðherra, formaður og þingmaður. Troels Lund Poulsen, varnarmálaráðherra tekur við ráðherraembætti hans og Stefanie Lose við flokksformennskunni. Þau stóðu við hlið hans á fundinum í morgun. Jeg må konstatere, at min person skygger for Venstres resultater i regeringen. Og min person skygger for, at Venstre kan komme fremad igen. Det er derfor, jeg tager konsekvensen nu og træder tilbage som formand for Venstre. Sådan må det være. Sådan skal det være. Öryrkjabandalag Íslands skorar á stjórnvöld að beita sér gegn því að Hussein Hussein fatlaður hælisleitandi frá Írak verði sendur til Grikklands. Áskorun var send forsætisráðherra, dómsmálaráðherra og félagsmálaráðherra og í henni segir að bandalagið fordæmi brottflutninginn og vilja að hann verði dreginn til baka. Það sé óboðlegt að ekki sé litið til álits og greinagerðar réttargæslu manns fatlaðs fólks sem taldi að skilt væri að greina stuðningsmat Husseins. Hussein fjölskyldan, móðir, bróðir og tvær systur hafa frest til miðnættis til að svara því hvort þau fari sjálfviljög úr landi. Bróðir Husseins segir að á morgun verði fjölskyldinni skipt upp, hann og Hussein verði vistaðir á einum stað en mæðgurnar annars staðar. Fyrsti þáttur af torginu fer af stað strax að loknum fréttum, Sigríður og Baldvin Þór. Hvað torgið og hvað verður til umfjöllunar hjá ykkur í kvöld? Já, torgið mánaðarlegur, klukkustunda langur þáttur þar sem að hópur fólks hittist og ræði saman eitt málefni. Og í kvöld ætlum við að tala mömmuskum eða mamviskubit sem sumtelja merki afturför í jafnréttisbaráttunni. Við ætlum að ræða fæðingarorlof, þriðjuvaktina, áhrif samfélagsmiðla og pappana. Já, við verðum með fólk úr ólíkum áttum, karla og konur, sum sem hafa upplifað þessa tilfinningu, rannsakað hana og greint og svo verðum við með gest í sal, þannig að við búumst við líflegum þætti. Fylgist með eftir fréttir. Takk fyrir það, Baldvin og Sigríður. Íbúar á Akureyri og Ólafsfirði hafa orðið varir við flygildi yfir bæjunum að undanförnu. Þetta eru þó ekki fljúgandi furðuhlutir heldur drónar í leit að leka í hitaveitukerfum. Drónunum flogið yfir byggðina þar sem þeir mynda með hitamyndavélum úr 50 metra hæð. Þeir geta numið minnstu hitafrávik og þar með leka í kerfinu. Það umhverfisverkfræðistofan Resource International sem annast lekaleitina fyrir hönd Norðurorku. Þessi hitafrávik geta sagt okkur frá því hvort að þessi leki á hitaveitulögnunum eða skemmd í einangrunni til dæmis. En þetta allt saman hefur á áhrif á töp í kerfinu. Þannig reynum við að aðstoða hitaveitur eins og Norðurorku við að minnka töp eins og þau geta. En hvernig væri þetta gert ef tækninar nýti ekki við? Ef þú væri ekki með dróna þá þyrftir væntanlega bara að vera með handmyndavélar til dæmis og reyna að finna einhvers konar frávik með þeim. En það svo gott sem ómögulegt á svona stóru svæði eins og eyrinni og mikið af pörtum sem bara ekki hægt að ná til fótgangandi. Sko. Það þó ekki aðeins heitavatnið sem myndavélin nemur. Hér fest hún til dæmis á filmu tvo ketti í kvöldgöngu á Akureyri. Marteinn segir að verkefnið sé mikilvægt, sérstaklega í ljósi ástand sinn síðasta vetur þegar heitavatnsskortur varð. Þá þurfti til dæmis að loka sundlaugum. Það hellinga töpum í kerfinu og við höfum alltaf fundið eitthvað. Þannig að við erum í raun bara búa til meira heitt vatn án þess að sækja það upp úr jörðinni. Bara nýta kerfið betur. Og þá að veðri, landsmenn þurftu margir hverjir að beita sköfuna á bílrúðuna í morgun og viðbúið að svo verði einnig í fyrramálið. Þar sem nóttin verður stjörnubjört víða land með tilherrandi næturfrosti. Spákortin eru nokkuð stöðug fyrir næstu daga með ríkjandi austanátt og til þess að gera þurru veðri. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur hann fer nánar yfir veðrið næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Einum leik í bikarkeppni kvenna í handbolta hefur verið frestað vegna kvennaverkfallsins á morgun. Aðstoðarþjálfari Fram segist hissa á að fleiri lið hafi ekki beðið frestun.
Íslandsmót fatlaðra í innleiðaleik í boccia fór fram á Sauðarkróki helgina. Og Baldvin Þór Magnússon hefur sett enn eitt Íslandsmetið. Hann á nú Íslandsmet í fjórum greinum utanhús. Þetta og fleira í íþróttum eftir fréttir. Og að verðinu kveðum ykkur er rétt að renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Tugir þúsunda kvenna og kvára leggja niður störf á morgun. Lögreglan eykur viðbúnað og lokar götum því búist við fjölmenni á baráttufund í miðbænum. Ég tek þátt af því að ég á systur og móður, segir piltur í MR kvennaverkfallið, búist við mikilli þáttöku en fólki sumum störfum á erfittum vik. Byrði sjúkrahúsa á Gaza á þrotum og læknar þurfa að framkvæma aðgerðir án deyfinga og verkjalyfja. Árásir Ísraels hers hafa stigmagnast. Bandaríkin vilja að beðið verði með innrás. Útlit er fyrir að það hægi verulega á byggingu nýrra íbúða á næstunni, segir hagfræðingur, sem á ekki von á verð lækkunum. Samdrátturinn í nýframkvæmdum nemur nærri 70% frá í fyrra. Drónar sem sést hafa yfir Akureyri og Ólafsfirði geta numið minnsta leka með hitamyndavélum. Þetta eykur nýtingu á heitavatninu, segir umhverfisráðgjafi. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og á vefnum okkar rúv.is má nálgast allar nýjustu fréttirnar á íslensku, ensku og pólsku. En þessum fréttatíma lokið, hafið það gott og verið sæl. Á rúf í kvöld. Torgið. Umræðu þáttur í beinni útsendingu þar sem fólkið í landinu varpar fram spurningum og stendur fyrir máli sínu. Skæin. Heimildaþættir lið IA sem vann einstakt afrek í íslenskri knattspyrnusögu þegar það varð Íslandsmeistari Karla 5 ár í röð. Silfrið. Bein útsending þar sem atburðir liðina viku og pólitískt landslag krufið. Næsti leikur kvennalandsliðsins í fótbolta í þjóðadeild Evrópu handa við hornið og andstæðingurinn kunnuglegur. Frændþjóðin Danmörk mætir með stórstjörnun sínar á Laugardalsvöll 27. október í risa leik. Ísland-Danmörk í þjóðadeild Evrópu í fótbolta, föstudaginn 27. október klukkan 6:30 og stofan frá 6, allt í beinni á RÚF. Reynum allt að ganga einu skrefi lengra kannski en við skiptum við þar til dæmis með að hafa opið lengur fyrir eitthvað sem komst ekki á vinnutíminu okkar eða jafnvel bara fara heim til eitthvað með skírteini sem þarf eða eitthvað svoleiðis. Skiptu aðeins umhverfi og nýttu þér úrval áfangastaða og flugtíma okkar til Skandinavíu. Icelandair. Í dag ætlum við að fara í sögugerð. Allir ætla að skrifa eina blaðsíðu fyrir mig hvernig þið eyddu sumrinu. Hvað þið gerðu skemmtilegt í sumar. Ok? Og þið með bara byrja.